Чӑн поэт пулса ҫуралакан вилӗмсӗр, теҫҫӗ. Любовь Мартьянова сӑвӑҫ пирки те ҫапла каламалла. Пурӑннӑ чух тивӗҫлӗ таран чысне те кураймарӗ-тӗр, анчах вӑл Парнас ҫинче пуласси, унӑн хайлавӗсем халӑх асӗнче юласси иккӗленӳсӗр. Поэт пиртен юпа уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче уйрӑлса кайрӗ. Этем нумай, ҫын сахал тенӗ пек сӑвӑ ҫыракан чылай, поэт сахал. Любовь Мартьянова чӑн-чӑн ӑстасен йышӗнчен. Шӑппӑн ӗҫлесе шавсӑр та тӳсӗмлӗн утса тухрӗ вӑл пултарулӑх ҫулӗпе. Унӑн ячӗ тӑван литературӑра иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсен вӗҫӗнче палӑрма пуҫланӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Карапаш ялӗнче учитель ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ хӗр Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнчен вӗренсе тухсан виҫӗ ҫул Патӑрьел районӗнчи Турхан шкулӗнче ӗҫленӗ. Унӑн вӗренекенӗсем ӑна паянхи кунччен аван астӑваҫҫӗ, ӑшӑ-ӑшӑ сӑмахсемпе асилеҫҫӗ. Унтан ӑна Шупашкара Тӑван Атӑл журнал редакцине чӗнсе илнӗ. 20 ҫул ытла поэзи пайне ертсе пынӑ сӑвӑҫ нумай ҫамрӑка литература тӗнчине кӗме хӑюлӑх панӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑранпа Любовь Васильевна ашшӗ килӗнче пурӑнатчӗ. Ялта пач урӑхла. Вот хулара тарӑхса пурӑнакан ҫынсене виҫ кунлӑха ҫакӑнта килсе лар тесе кӑтартас килет. Виҫ кунлӑха тасалса каҫ ҫавна плетнес. Ӗҫлемесӗрех-и? Ӗҫлемесӗрех тасалса каҫ. Вот пӗлӗтсене пӑхса, шывсене пӑхса, унта пӑхса, кунта пӑхса, ӗҫлекен халӑха пӑхса. Ну, вӗсем тасалаҫҫӗ вӗсем унта. Вот. Хулара тӳпе ҫук апла? Ҫук унта тӳпе. Унта тӗпсӗр урӑхла унта. Унта мӗн те пулсассӑн хӑв айӑпа кӗрсессӗн хӑвна хӑв вӑрҫса тарӑхса ҫисе яран. Мана хальччен Галина хӗрӗм те алла ручка тытса ларнине курман. Сӑввӑмсем тавралӑх шӑплансан, ҫурҫӗр иртсен ҫырӑнаҫҫӗ, тетчӗ поэт. Ҫавӑн пек кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке вулакан патне ҫитрӗ. Эпӗ чӗртнӗ вучах, сенкер ачалӑх, шурӑ юр юрри, йышӑнман сӑмахсем тата ыттисем те. Унӑн чун-чӗрен чи вӑрттӑн хӗлӗхӗсене сӗртӗнсе пӑлхатакан йӗркисем хаҫат-журналта та, пӗрлехи сӑвӑ пуххисенче те тӑтӑшах кун ҫути курчӗҫ. Унӑн сӑввипе кӗвӗленӗ Чечек акрӑм та йышши юрӑсем халӑх юрри пулса тӑчӗҫ. Сумлӑ критиксем юлашки 50 ҫул талккӑшӗнчи чӑваш поэчӗсем хушшинче Мартьяновӑн ятне уйӑрса палӑртаҫҫӗ. Ятарлӑ комисси унӑн хайлавӗсене тӑватӑ ҫул каялла суйласа илнӗ пилӗк поэтпа пӗрле Мускавра кӑларнӑ Раҫҫейри халӑхсен поэзи антологине те кӗртнӗ. Любовь Мартьяновӑн сӑвви-калавне шкулта та, университетра та вӗрентеҫҫӗ. Поэзи вӑл чун ӗҫӗ, чун шухӑшлавӗ тетчӗ сӑвӑҫ. Ирӗклӗх мӗнне пӗлмен тапхӑрта эпир Геннадий Айхи, унтан Петӗр Эйзин хыҫҫӑн верлибр ҫырма хӑюлӑх ҫитертӗмӗр тесе палӑртатчӗ. Атнер Хусанкай калашле, Любовь Мартьяновашӑн чи кирли ырӑпа усал мӗнне хӑйшӗн татса парса вӗсене ик еннелле сирсе хӑйӗн таса ҫулне уҫасси пулнӑ. Никам та хӑй пурнӑҫне питӗ тӗрӗс пурӑнса ирттерсе калама пултараймасть. Эп хам пирки уйрӑмах каламастӑп. Айӑпсем пулнӑ, ҫылӑхсем умӗнче, Турӑ умӗнче те калап эп ӑна, тӗнче умӗнче те калап, ҫылӑхсем пайтах. Ҫуралнӑ чухне ҫылӑхпа ҫуралать теҫҫӗ. Айӑпӗсем пайтах. Ӳкӗннӗ пек курӑнмасть. Ну, пӗтӗм айӑпшӑн ӳкӗнместӗп. Хам пӗтӗм айӑпшӑн хама вӑл телейленчех туяп хам айӑпсемшӗн. Мӗншӗн пурӑнать этем, мӗн хӑварать вӑл хӑйӗн хыҫҫӑн? Шухӑшлавҫӑсем ӗмӗр тапратакан ыйтусем кусем. Любовь Мартьянова поэт ӑна сӑвӑлла хуравлать. Юлсан юлать ман кӑмӑл уншӑн, тӑр-тӑр чӗтрен хӑва сассин. Ӗҫ-пуҫ юлать тата ҫич куншӑн, чее тӑшманӗн йӳҫ кулли. Юлсан юлать, юлсассӑн лайӑх, е юлмасан та пултарать. Тӗнче тенин ӑс-пуҫӗ халӑх, вӑл ҫуратать те пултарать. Любовь Мартьянова тепӗр икӗ уйӑхран 72 тултаратчӗ. Чире пула ир тапма чарӑнчӗ унӑн хӗрӳ чӗри. Вулакан, юратакан поэтӑн Митта Ваҫлейӗ ячӗллӗ преми лауреачӗн ҫутӑ сӑнарӗ ӗмӗр-ӗмӗр халӑх асӗнче пурӑнӗ. Хальччен тивӗҫлӗ ҫӗртен илтеймен чыс-хисепӗ малашне килтӗрччӗ. Хисеп те кирлӗ, пуҫ каҫӑртса ҫӳреме мар, ял хушшинче ялла пулма, ятлӑ ҫынна сӑмах хушма хисеп те кирлӗ, хӑват та кирлӗ. Кӑкӑр ҫапса ҫӳреме мар, чун туртнине чӑна хума, ӑс хушнине туса пыма хӑват та кирлӗ. Телей те кирлӗ, саркаланса пурӑнма мар, ҫак пурнӑҫа хитре тума, пур парӑма туйса тӑма телей те кирлӗ.